This is my presentation, problem number 3. So, this is my problem number 3. So, ang gigamit nagamit ko mga keywords, comment, and symbols. So, ang first is import random. Tas print, parenthesis, quotation mark. Welcome to Dice Duel. No? Tas player name. Player underscore name equals input enter your name. So ang pasabot guys is ibutang nimo ang imong name. So nagamit ko og while true para di siya mag-stop og kuan pag run gyapon nimo siya og gusto ka magpadayon pagdula. Tapos first comment player versus computer roll the dice. No? So ang variables is player underscore roll equals random dot rand int parenthesis 1, 6. So, parehara sila sa computer. So, sunod is printf parenthesis /n. So, curly bracket player underscore name. Rolled a player underscore roll. The second is, sunod printf the computer rolled a computer roll. So, ang pasabutan na kung unsay ilang nabunutan nga mga number. So, sa second comments is who's the winner, player or computer. So, ang gigamit na ko mga keywords diri if, elif, else, no? Sa pangkaduha nga comments. If player underscore role greater than computer underscore role. So, kung madaog ang player, sabutan na, kita 5 ang player, tas ang computer is 3. So, ang madaog gid na ay kuan ang player. Tas butang sunod na pod is print if tapos quotation mark congrats player name tabi ang Jacob yung gibutangan name. Congrats congrats Jacob, you win. Sunod sa elif player role kuan less than computer. So pasabot is computer win na ang nadaog guys ha. Tapos else print tapos parenthesis equals quotation is it's a tie. So kung pareha ang kuan player o ang computer nga nabunutan nga number is it's a tie. So ang pangkatulo na ako nga comments is ask the player wants to play again. So kung gusto pa ba ko o modula otro or kamo ana di ba? So nakabutang is sa variables play again tapos equals input parenthesis quotation mark /n do you want to play again. So nakabutang siya question mark yes or no. Tas lower so gagmay na if play again not in no. So mga keywords siya po na not in square bracket yes or y. Kung mo type lang siya og y mo continue ang dula or yes. Tas print thanks for playing goodbye tas nagbutang po kog keyword slash is break para din na ako magpakuan og ini di na ako dungagan og code kay giput nga naman ako break. So yes or no na guys ha kung mo play pa siya otro or no kung dili na. So atong i-run sa atong problem number 3. So akong i-run akong pangalan is Jacob or Jacob ang ibutang ha. So mao na Jacob rolled number 6 tas the computer rolled number 4. So ang nadaog is congrats Jacob, you win. Kay dako mang nabunutan sa player kay sa computer. So ang kuan na ang result na is ikaw you win na. Tapos ang last is do you want to play again? Kung ibutang nimo is y, mo continue. So parehaman mo nabunutan 6 is 6. It's a tie. Kung yes gyapon mo iyan na gyapon mo continue gyapon na. Jacob rolled number 2, the computer rolled number 1. So daog gyapon ka. Pag mo type na ka og no guys, kung di na ka gusto mo duwa, no. Ang result na thanks for playing. Goodbye. That's all. Thank you. Mano to guys.
Kanang that's all, thank you guys, kay mo nang last na ko nga kwan. That's all, thank you sir. Ayan. So maura ko ang problem number 3. So no,